Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Lamkan arjan along kacheparjan thek abangphu abangphi atum akehai Jogot Pator lapen ke akehaipi Hunmili Ingtipi alanglitum non Karbi Lamkan arjan kimi along kacheparjan pon-ikji do. Labangso Lamkan arjan amen lake Nekai Ari. Riro nepha ne kethan ala, nangkelang ne lopong aserja. Klimso ahut la itum aphan, dotang ho hon jeng ithira bepha. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Karbi alunjir kelun thek alunsepo, lunsepo Buddho Bey. Nanglitum alangli kelun alunjir arju pon-ik longlelang pulote alangli official YouTube channel along sitame humri pon-ik tame. Labangso alunjir ka-recording pon lake Evergreen Studio along. Labangso Lamkan arjan along direction kethan ponji abangphu lake akehai Jorson Bey. Labangso Lamkan arjan nonsi cheparjan pon-iklang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lamkan arjan Ser Production Music YouTube channel along sitame lang pon-ik longji. Akehai Jogot Pator alangli penang an Karbi Lamkan arjan along kacheparjan pon do pon-iklo. Alangli kacheparjan do Lamkan arjan do-an sitame lang-ik mepikpik. Aro ya chiklo kechonghong un-elo, o kanghon nangphansi ne singve doverlo, nang vangji, vangji, vangveji po alam. Singkreng apor le laruve, kejang sira ahut nang pene. Lisar kuabin, li kachetibin. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson dak tha video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik penlo. Kardom.